Cawˬ k'o k'a ceh. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon. สวัสดีครับแม่ te le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon tawˇ yaw k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ leh naˍ k'oˆ piˇ dawˇ leh yaˇ. Maˇ te ngaˬ mehˆ faiˇ nyi te ve hk'e k'o, maˇ nyi nyi k'o caˇ mehˍ ve a shu a k'oˆ yehˬ. Awˬ shehˍ ma nyi k'o le. Caˇ mehˍ k'o chaw yaˇ chi awˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ duˇ dehˬ k'ai naˉ le haꞈ lu diˬ ve. Maˇ caˇ mehˍ law k'o hk'e mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'ai ve. Chi caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, oˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ. Chi a mawˬ a kaꞈ awˬ peꞈ nuˬ ve le. Yaˇ dawꞈ ve hk'e k'ai ve. Yaˇ dawꞈ jaw ve laˇ nawˬ haˉ. Oˇ hk'e k'ai ve naˉ. Oˇ chi tehˆ maˍ ve ceh le, tehˆ maˍ ve ceh. Yaˇ tawˇ maˇ dawꞈ jaw nehˬ nawˬ leh. Yaˇ a dawꞈ jaw nehˬ. Hawˉ hk'a paˍ yaˇ dawꞈ k'oˆ laˇ te a law ngaˬ kaꞈ. Le, ha lehˬ tuˬ naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve le, loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Loꞈ la gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ chaˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'aˬ hk'e feu a k'oˆ naˉ. Naˍ baꞈ teˇ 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 mehˆ k'o laꞈ ma peuˬ lonˉ teˇ g'uiˬ le. Laꞈ ma peuˬ yehˇ a hpehꞈ laˇ. Laꞈ ma peuˬ lonˉ teˇ teˇ a shu kaꞈ shu a kehˉ jaˇ teˇ maˬ la shu teˇ maˬ. Laꞈ ma peuˬ lonˉ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le taˇ luˬ piˇ mehˍ le hk'e te leh, hk'e te le, ca hkaˇ bon k'awꞈ tawˆ la pa taw leh, teˇ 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 mehˆ k'o hk'e, laꞈ ma peuˬ nyi ma shiˍ le mehˆ leh hk'e, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, kaˇ-oˬ mehˍ chi k'o a le. Awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu laˇ le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˍ laˇ le. Maˇ heˆ law k'o a teˇ hkui kuˇ-e te ve naꞈ uˉ te chehˇ ve a shu maˇ kaˇ kaˇ-e naˍ maˇ shiˍ-oˬ naˉ ni le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui gaˬ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le law k'o awˬ heˆ feu taˍ laˇ awˬ heˆ le. Daꞈ ve awˬ heˆ mehˍ le, daꞈ ve awˬ heˆ. Maˇ daꞈ ve k'o taˇ feu laˇ le. Maˇ daꞈ ve k'o taˇ feu taˍ laˇ le. Ca hkaˇ bon kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ-oˬ mawˇ leh. Mawˇ laˇ nawˬ. Aˬ miˉ chi awˬ hk'a lehˬ gu hehˇ k'oˆ ma, nawˬ chehˇ k'ai htaˇ naꞈ uˉ ciˉ k'awꞈ maˍ piˇ a le. Aˬ miˉ htaˇ chi awˬ hk'a lehˬ gu hehˇ ve mehˍ le. Hk'a lehˬ gu hehˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ maˇ k'awꞈ g'a taˆ la le. Yaˇ teˇ g'uiˬ aˉ nyi ha lehˬ jaˇ ve. Oˇ, ngaˬ Kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e teˇ g'aˇ ve le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pa awˬ e naˉ, a pa caˬ lonˉ leh a mehꞈ na hteˇ, nawˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ meuꞈ jaˇ k'oˆ mawˬ law k'oˆ leh le. Htu liꞈ suhˍ dawˇ meuꞈ jaˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, htu liꞈ suhˍ vuiˬ caˇ tuˬ hpu feu laˇ law le hk'e te leh, htu liꞈ nyiˇ suhˍ vuiˬ laˇ mawˬ le ngaˬ awˬ hpaw e ve aˉ nyi yawˇ caˇ htaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hpaw peuˬ aˉ leh awˬ hk'e caˇ poˬ dawˇ ve naˉ cawˬ, hkuꞈ ehˉ awˬ kaꞈ teˇ hk'e ca k'awꞈ nyi leh le aˉ nyi hk'e te leh awˬ k'awꞈ la leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve law k'oˆ le, tuˇ yehˬ hk'aw yawˇ hui maˇ caˇ peuˬ ve law le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh chaw k'awꞈ loꞈ la ve law k'oˆ ve, awˬ shaˉ heh jaˇ ve pa taw leh hkanˍ maˇ g'a ve ngaˬ. Hk'e te leh aˬ miˍ haˉ awˬ maˇ k'awꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve naˉ laˇ yaˇ le mehˆ k'o hk'e, nawˬ maˇ miˬ suh guiˇ aˉ ve, naꞈ uˉ teˇ k'oˆ maˍ laˇ dawˇ ve le. Teˇ hk'e k'awꞈ maˍ piˇ ngaˬ tcuhˉ chehˇ piˇ ha nawˬ k'awꞈ maˍ piˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e aˬ miˍ haˉ hk'e maˇ g'a k'awꞈ loꞈ la ve le. Chi pa taw leh hk'e lawˬ hkawˇ mehˍ le ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ca hkaˇ bon chi mvuh mvuh teˇ pawˆ tawˆ la lawˬ k'oˆ chehˇ naˍ le. Maˇ leh mehˇ oˬ leh naˍ k'awꞈ k'ai oˬ leh naˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ tcuhˉ ca maˇ tawˆ la lawˬ ce. Teˇ pawˆ pawˆ k'o taˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ taˇ le hk'e k'ai mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˬ miˉ awˬ hk'e hk'a lehˬ gu hehˇ te le awˬ hkiˉ kaꞈ chehˇ te te, oˉ k'oˍ kaꞈ teˇ paˉ le gaˆ huiˍ a leh le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Aˬ miˍ aˉ htaˇ maˇ hpehꞈ law. Awˬ peꞈ nuˬ jaˇ ve le htu liꞈ aꞈ. Hk'e te leh awˬ zuhꞈ e ve le. Chaw yaˇ chi hk'e dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma le. Dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hawˉ jaˇ k'oˆ ve naˉ dawˇ cawˇ paˍ k'o le. Maˇ caˇ paˍ k'o hk'e, a loˉ nuˬ ve sheh tehꞈ k'ai k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, dawˇ cawˇ paˍ law k'o, po htoˇ hawˉ jaˇ, mehˬ jaˇ k'oˆ k'ai ve le. Teˇ deˬ lonˉ a chu chu k'oˆ leh le. A lo lo hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ ve g'a caˉ-oˬ tehꞈ le. Yaꞈ nyi ngaˬ e g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Oˇ, chi hk'aw gaˬ leh htuˇ le kaꞈ shehˆ pawˆ g'a caˇ-oˬ mehˍ k'oˆ la le. Ngaˬ teˇ maˇ caˇ naˉ, ngaˬ maˇ caˇ leh le. Yawˇ k'oˆ leh nyi k'awꞈ htaˇ k'awꞈ htuˇ le maˇ g'a caˇ ce le, maˇ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ caˍ piˇ lawˬ le. Hkawˇ yoˬ le. Teˇ pawˆ awˬ hk'e a pa caˬ lonˉ leh, a mehˍ na hteˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, na hk'a bon hk'a beuˆ g'a caˇ ve naˉ. Maˇ bvuhˆ sheˍ, ngaˬ yaˇ caˇ peuˬ law. A lo maˇ k'awꞈ bvuhˆ sheˍ k'oˆ leh dawˇ maˇ tawˆ le, ngaˬ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ hk'a te caˇ mehˍ le. A nyi nyiˇ suhˍ vuiˬ taˇ mawˬ le, ngaˬ caˇ suˍ piˇ a ve le, oˇ vuiˬ kuiˬ kaˇ hk'aw k'aiˉ meuˬ ve ngaˬ nawˉ a doˆ a ve naˉ. Hk'e yoˬ le, htuˇ le kaꞈ mehˬ paˍ law k'o mehˬ jaˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ peˍ kaꞈ hawˉ jaˇ k'oˆ ve. Jaꞈ nuˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ le, jaꞈ nuˬ ma dawˇ cawˇ paˍ, jaꞈ nuˬ ma awˬ k'awꞈ caˇ ve k'oˆ ngaˬ kaꞈ le. Hk'e ve, hk'e k'o nawˬ ma mvuhˇmiˬ k'ai ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'aˬ maˍ piˇ a. Le ngaˬ hui ponˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ kanˉ te aˉ leh, nawˬ mehˬ shehˉ haiˉ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ teˇ nyi htaˇ k'ai ve chi awˬ hk'e, nawˬ mvuhˇ shaˍ awˬ k'ai tuˬ te leh le, mvuhˇ shawˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ law k'o le, nawˬ hkehˉ caˇ kuiˬ lo le. Hkehˉ caˇ kuiˬ lo, hkehˉ caˇ kuiˬ lo g'a ga ha lehˬ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ mvuhˇ shaˍ awˬ gaˉ ve yoˬ le, mvuhˇ shaˍ naˇ kawˇ k'oˆ kuiˬ mehˍ le, nawˬ gaˉ ve. Nawˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve โรงแรม lonˉ teˇ maˬ cawˬ law mehˍ le, hotel lonˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hotel lonˉ teˇ maˬ cawˬ law, nawˬ kaꞈ heuˆ daꞈ ve le. Laˇ huˍ yaˇ, nawˬ kaꞈ haˉ ve, nawˬ kaꞈ, nawˬ kaꞈ heuˆ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ nawˬ kaꞈ haˉ taˍ ve yoˬ le. Suhˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, hk'e k'o nawˬ kaꞈ chi a heuˆ daꞈ kuiˬ awˬ k'ai ve awˬ hk'e chaw kaꞈ maˇ law mehˍ le. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ le, chaw uiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ mawˬ le, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e k'ai ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ca hpfuhˇ daꞈ e ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e dawˇ law taˍ ve chi nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e hkehˉ caˇ kuiˬ lo le, ha lehˬ ha k'a g'a ga ha lehˬ piˇ ve le, yehˬ k'a suhˉ jehˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpfuhˇ daꞈ e ve yoˬ le. Ca hpfuhˇ daꞈ e leh awˬ hk'e ngaˬ hui neˉ hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e taˆ e ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ g'a hto piˇ daꞈ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi teˇ pawˆ k'ai ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ nyi paˍ Caˬ haˉ le, yawˇ hk'a dehꞈ te leh haꞈ yuˬ laˇ taw laˇ ve awˬ nyi paˍ Caˬ haˉ leh awˬ hk'e yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le naˉ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'a lehˬ haꞈ yuˬ leh caˬ laˇ taw laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, mvuhˇ haw hkawˇ awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ teˇ k'oˆ tawˆ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ shaˍ lo haˉ taˍ ve hk'e te leh hk'e teˇ haˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh daꞈ chi liˇ kaꞈ teˇ haˉ k'awꞈ haˉ ve mehˍ le. Nawˬ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hotel le, mvuhˇ shaˍ chi awˬ hk'e Shiˉ oˍ k'oˆ law le, Shiˉ oˍ le. Hk'e k'o Shiˉ oˍ hotel k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ chi liˇ k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ kaꞈ Suˍ buˇ tiˇ k'oˆ meuˬ ve โรงแรม lonˉ le. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ haˉ leh k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Aˉ miˇ haˉ htaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ gaˬ la ve mehˍ le. K'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui nawˬ pawˆ k'ai ve aˬ htoꞈ ma k'ai ve le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Ngaˬ hui aˉ poꞈ te a ve le, Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ le. Neˉ hk'awꞈ k'o hk'e miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ paw daꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ hk'e k'o hk'e chi teˇ pawˆ hk'e nawˬ kaꞈ kaꞈ taˆ k'ai ve yoˬ le. Taˆ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ te taˆ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ ve kaꞈ aˉ poꞈ kaꞈ g'a ca teh hawˉ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ naˉ. Awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e te k'ai laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o le, aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve teˇ moˍ law k'o le, awˬ nyi paˍ Caˬ haˉ geh awˬ le, ca yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Meh cuꞈ hk'aˆ le, meh cuꞈ hk'aˆ le, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ nawˬ paˉ oˬ. aˉ poꞈ teh aˉ taˍ ve yoˬ le. Aˬ laˬ hk'e 200 hk'oˆ hpaˆ hk'e leh ca cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ ngaˬ kaꞈ maˇ g'aw a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ chi heuˆ gaˇ ve law k'o le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ nyi paˍ Caˬ Haˉ Tawˍ geh awˬ teh a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha htaˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'oˆ daꞈ k'ai awˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le kaꞈ taˇ k'awꞈ leuˆ piˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ a laˇ ve le, กดไลค์ กดแชร์ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Juˇ lu k'o ehˉ htaꞈ maˇ g'a nyiˉ jaw sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, oˇ ve htaꞈ teˇ hk'e hiˆ a laˇ taˍ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, Juˇ lu k'o ehˉ oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ te hiˆ tuˬ loˍ ve, oˇ ve htaꞈ hiˆ a law k'o, teˇ haˉ le le teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui ceh kaꞈ gaˬ la ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le naˉ, chi teˇ hkui loꞈ la leh hk'e g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le shaˍ ca hkaˇ bon a. Yoˬ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawˉ teˇ hpawˇ, awˬ lawˉ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ le, Hi k'oˆ ve chi hk'e kaˇ laˇ hk'e le neˇ Hi Laˇ huˍ yaˇ te ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve aꞈ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e 629 g'aˇ nyi chehˇ awˬ lawn le. 629 g'aˇ hk'e te leh, laꞈ maˇ peuˬ taˆ laˇ ve chi 25 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law k'oˆ ma le. 600 hpaˆ nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, กดไลค์ g'a te laˇ mehˍ le, กดไลค์ 600 hpaˆ ve กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e a pi teˇ hpaˍ law k'o a suhˉ htaˇ maˍ piˇ a ve leuˇ naˍ maˇ suh le. กดไลค์ กดแชร์ te maˍ piˇ a ve le. Hk'e k'o maˇ leuˇ sheˍ law k'o กดไลค์ กดแชร์ k'awꞈ te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le, YouTube hpawˇ lo, YouTube hpawˇ lo ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, Lahu Voice Thailand ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo oˇ hk'e awˬ meh yehˇ taˍ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, chi teˇ hkui 170 g'aˇ gaˬ la lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 170 g'aˇ hk'e k'o, YouTube hpawˇ chi 170 g'aˇ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo 37 g'aˇ laꞈ ma peuˬ lonˉ nyiˉ taˆ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hpawˇ awˬ k'o 644 g'aˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e 25 g'aˇ ceh laꞈ ma peuˬ peꞈ laˇ ve lawˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh naˍ le, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui nawˬ hui teˇ g'aˇ le geh lawˬ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le geh lawˬ gaˇ ve. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˇ ha pa meˍ ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve lawˬ. Hk'e te leh, caˬ hk'awꞈ kaꞈ le 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa kaꞈ poˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ meˍ ha pa k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Meˍ ha pa hk'awꞈ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˬ kaꞈ meˍ ha pa kaꞈ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ law k'oˆ yoˬ. Teˇ hk'e teˇ kaꞈ le. A sheh teˇ hkui tawˇ yaw, tawˇ yaw ve meh. A sheh teˇ hkui awˬ caˉ ve a pa taw le. Hk'e k'o hk'e caˇ ve, caˇ jehˇ kaꞈ hk'e k'ai puiˉ ve le. Shiˍ ve naˉ, caˇ keu a ve, shiˍ ve le. Hk'e k'o hk'e, chi hk'e hk'e yawˇ htaꞈ teˇ hkui law piˇ shaˍ le. Yawˇ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ haˉ le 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 g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ geh le awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ vuiˬ te leh, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ te leh awˬ hk'e teˇ haˉ le le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, gaˬ la lawˬ le hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ meh teˇ hkui k'o piˇ a dawˇ leh le, na sha jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, laˇ g'a baꞈ la lawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ le, maˇ heˆ jaˇ le. Awˬ nyi awˬ haˉ na le awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o awˬ lawn peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka fuiˍ piˇ le. Hk'e k'o uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka fuiˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu e ceh tiˉ yoˬ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ la k'o hk'e daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ tuˉ k'o sa taˇ feu taˇ laˇ awˬ lawn le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te ve ceˇ, laiˉ kaꞈ law k'o aˬ miˍ suh ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw pawˆ nyi nyi shaˍ le hui hk'e le maˇ heˆ hpawˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve le YouTube hpawˇ naˉ sa taˇ piˇ laˇ ve. K'awꞈ caˉ leh Facebook fan page hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ piˇ laˇ ve k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le kehˉ nawˬ e hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Kehˉ nawˬ e hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ, suhˉ ve ehˉ, mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ le caˇ k'aw ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Caˇ k'aw ve kaꞈ cawˬ laˇ teˇ hkui. Caˇ k'aw ve le. Yaꞈ jaˇ ne oˇ hk'e k'o, te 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ le. Sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Julie ngaˬ ehˉ oˬ k'oˆ ve, ngaˬ ehˉ k'o ngaˬ maˇ mawˬ ceˇ. Julie, Julie, Julie ehˉ k'oˆ ve ngaˬ maˇ mawˬ ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Julie ehˉ maˇ mawˬ ve. Mvuhˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yaꞈ puiˉ le. Julie ehˉ maˇ mawˬ ceˇ hk'aˬ hk'e nyi ve le a ciˉ maˍ piˇ a le Julie ehˉ le. Julie ehˉ ciˉ maˍ piˇ shaˍ. Julie ngaˬ ehˉ maˇ mehˍ Julie. Julie ehˉ le. Dawˇ e va ve hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ chi teˇ hkui ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, ceˇ daˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ le. Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ. Sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Mehˆ naˆ hkuˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Julie ehˉ maˇ cawˬ ne k'o nawˬ laꞈ naw peuˬ ถูกใจ ve ติดตาม ve teˇ maˬ na. ติดตาม ve oˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ. Oˇ, sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve laiˉ kaꞈ g'a kaˇ oˬ mehˍ le. Dawˇ iˉ puˍ meuˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le. โรงเรียนบ้านหนองเขียว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Mehˆ naˆ hkuˍ hpawˇ kaꞈ laˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ le ceˇ le. 250 baꞈ leh 350 baꞈ yoˬ le. K'awꞈ piˍ cheˇ k'o, 250 baꞈ k'awꞈ piˍ awˬ kawˬ laꞈ nawꞈ ve law k'o, 350 baꞈ yoˬ. Saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, yaꞈ puiˉ nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Nawˉ hkiˇ k'awꞈ teˇ hk'aˇ le. Nawˉ hkiˇ oˬ ceˇ daˇ hpawˇ ve nawˬ viˉ nawˬ nyi chehˇ ve hk'a awˬ nawˬ le. Saˍ yaˇ lonˉ, saˍ yaˇ lonˉ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ piˇ laˇ ve, sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Saˍ yaˇ lonˉ chi awˬ hk'e bon yehˬ naˍ baꞈ ngaˇ ve teˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ yaˇ lonˉ mehˍ mehˍ le yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cuˬ hui ve le. Yawˇ teˇ k'o, yoˬ naˉ, hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Teˇ ku, teˇ ku kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ hk'e k'oˆ leh, kuˇ htiˇ awˬ laˇ. Teˇ ku, teˇ ku kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ. Viˇ hpaw laˬ jaˇ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. Mehˆ taˍ ma hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Mehˬ saˉ lawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ peh jaˇ lawˬ vaˬ saˍ chi hk'a bu a. Mvuhˇ yeˬ haˉ peh cawˇ k'oˆ yaˇ paˍ nehˉ hk'aˆ mehˬ haw sawˉ hpawˇ k'o mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ haw jaˇ ceˇ le. Haˆ k'ai piˇ a le, oˇ hpawˇ kaꞈ haˆ k'ai piˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ. Mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˉ maˬ hkehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. เชียงดาว le, yawˇ เชียงดาว k'oˆ ve ngaˬ dawˇ ve เชียงดาว k'oˆ peuˬ kaꞈ hehˉ le. เชียงดาว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Kuˇ htiˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ, chi mehˍ chi maˇ laˬ leh neˬ. A shehˍ laˇ oˬ. Chi maˇ laˬ ve k'oˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˉ hkehˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ oˬ mehˍ ceˇ ha lehˬ jaˇ le. Hawˬ chi hawˬ moˍ ve a ciˉ hkeh la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le shaˍ chi hk'a bawˇ a. Oˇ, dawˇ law ve hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Kaꞈ maˇ hpaw hpaw te leh gawˬ e g'a zuhꞈ k'o nyi ma sha jaˇ a ma te le k'oˆ k'o, gawˬ e g'a zuhꞈ ve chaw ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve a ma k'o a miˬ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Oˇ hk'e ve naˉ, hpaw keu a k'o, iˉ, chi teˇ pa a miˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ naˍ, oˇ hk'e ve k'awꞈ dawˇ k'ai k'o, zuhꞈ meuˉ k'a ve kaꞈ hoˆ htaˇ gaˬ le naˍ tiˉ k'awꞈ dawˇ ve. Venˇ paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, เขื่อนแก้ว hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ haw uiˍ jaˇ, mvuhˇ yeˬ k'o maˇ laˬ mawˬ ceˇ le, haw jaˇ ceˇ laiˉ kaꞈ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui vaˬ viˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Hello. Hello. Ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ mehˍ. Yoˬ le a nawˬ. Hk'aˬ hk'e te le, nawˬ oˇ laꞈ naw peuˬ nyiˇ teˍ a piˇ k'oˆ piˇ ve, laꞈ naw peuˬ maˇ nyiˇ keu a k'o mehˆ ve k'oˆ ma awˬ yanˇ yawˇ nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ maˇ mawˬ ve le. Yoˬ le. K'o teꞈ taˇ maˇ te k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o Facebook chi yawˇ maˇ cehˇ te laˇ ve law k'o hpfuhˆ maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o yaˇ caˉ k'o maˍ piˇ a. G'a te cawˇ ve le k'o teꞈ taˇ. Oˇ ve maˇ te laˇ k'o maˇ mawˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve law. Yoˬ le. Teˇ pawˆ le te maˇ heˆ mehˍ, teˇ pawˆ tiˉ te tuˬ loˍ ve. Yoˬ, yoˬ. Nawˬ Nawˬ Facebook a maˇ yaˇ ve le. Ok, hk'e k'o a moˍ yaˇ k'awꞈ nyi hpfuhˇ a k'oˆ piˇ na hkaˇ bon te bvuhꞈ keu piˇ a k'oˆ piˇ na hkaˇ bon te k'o tawˆ la ve. Ok, ok. Yoˬ le. Hello. Te a, ga laˇ gaˇ caˍ, awˬ paˇ awˬ chehˇ a maˇ heˆ le le. Yoˬ le. Yaˇ k'awꞈ la k'o yaˇ tcuhˉ te laˇ k'oˆ piˇ a iˍ laˇ. Yaˇ k'o te puiˉ a. Facebook g'a k'o g'a ve yoˬ, neꞈ cawˬ ve le. Ok, ok, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ a mehˍ. Ok, awˬ bon jaˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ chaw mawˇ k'o le. Shaˍ ca hk'a bon a loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le chaw mawˇ k'o. Awˬ paˇ awˬ chehˇ a k'o hk'a dehꞈ chaw mawˇ le. Awˬ kaꞈ biˇ caˍ piˇ leh hpaw maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ awˬ paˇ maˇ chehˇ leh, ga laˇ gaˇ jaˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a oˬ le. Awˬ paˇ awˬ ve, awˬ paˇ awˬ hkui ve yehˬ k'ai leh, ca mui naˇ sheˍ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e. Le, teˇ g'aˇ chaw k'awꞈ hk'awꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve shaˍ maˇ na hkaˇ bon k'oˆ bvuhꞈ piˇ a ceˇ. Na hkaˇ bon k'oˆ bvuhꞈ a k'o teˇ k'o tawˆ la ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, paˍ hoˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ, paˍ hoˉ hoiˍ taˍ le. Oˇ, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, paˍ moˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Te taˍ ve mawˇ kaꞈ oˇ ve te poˬ ceˇ le. Le yaꞈ nyi kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ caˍ mvuhˇ kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ mawˬ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon. Nawˬ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˇ ceˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh Laˇ huˍ yaˇ yehˬ teˇ hk'aˇ hk'aˇ kaꞈ meuˆ baˬ peuˬ ve ceˇ. Heh jaˇ ve naˉ le, heh jaˇ leh nawˬ hpawˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ, aˬ teˇ hkui hpaw laˇ le yawˇ tawˇ yaw kaꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui sa taˇ k'aoˍ maˍ laˇ shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o lawˉ peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'aw caˇ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ law naˉ le, peuˬ aˉ k'o nyi law teˇ law aˬ htoꞈ ma le shaˍ ca hkaˇ bon a. Liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ-oˬ kaꞈ maˇ shehˍ k'oˆ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ lehˬ, ok le. Nawˬ hk'a shuˍ g'aꞈ k'oˆ la le, awˬ chawˇ mui a te a leh, nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ ciˉ g'a hehˉ hk'e k'o. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ awˬ lawn naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ ga ve awˬ lawn. Yaꞈ sheh kaꞈ hk'a dehꞈ mui a leh k'oˆ maˍ ve nawˬ teˇ g'aˇ maˇ nawˇ puiˉ lawˬ mawˬ leh. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn mawˬ leh le. Peuˬ aˉ k'o nyi law teˇ law shehˆ law teˇ law k'o Covid htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le. Hk'e te leh liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ lawn kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ kaꞈ peh jaˇ law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ nyi tehˆ nyi ve naˉ. K'awꞈ peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le, yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ hkui awˬ hpfuhˇ, back to school, liꞈ yaˇ hkui mawˇ hpfuhˇ paw yawˇ piˇ ve le awˬ lawn naˉ le. Awˬ ti hawˉ kuiˬ le, awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ hawˉ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn le, saˍ tiꞈ kaˇ bawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw jeˬ cha vaˇ cha ve aˬ ma aˬ ma le k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'awꞈ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Saˍ tiꞈ kaˇ bon chi liꞈ hk'a yaꞈ piˇ-oˬ kaꞈ yawˇ maˇ tawˇ g'a ve mawˇ leh, shawˉ k'o, liꞈ mehˆ lonˉ kaꞈ ceuˇ lehˬ te laˇ le. Mehˆ kehˬ awˬ kaꞈ nawˇ g'awˆ baˬ-oˬ law. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le saˍ tiꞈ kaˇ bon, ngaˬ hui ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ ciˇ mehˍ chaw suh k'oˆ ma. Chaw suh ve teˇ k'o teˇ kaˬ le le kaꞈ suh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ suh kuiˬ maˇ suh cawˇ ve kaꞈ suh ve k'oˆ le chi, aˬ htoꞈ ma aˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ hk'e suh ve chi aˬ teˇ hkui k'o, teˇ geh k'awꞈ k'oˆ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ paˇ awˬ tiˉ suh law mehˍ le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law k'ai yoˬ le saˍ tiꞈ kaˇ bon a. Le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o chi lehˬ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve mehˍ saˍ tiꞈ kaˇ bon. Naˍ hkaˇ bon chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve sa taˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e yawˇ naˍ hkaˇ bon k'oˆ peuˬ laˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˍ hkaˇ bon k'oˆ peuˬ leh laˬ ve maˇ heˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e tehˆ nyi chaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ geh na k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve 24 chaw moˍ k'oˆ k'o, gaˬ la tuˬ ve yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, haw jaˇ ve yoˬ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ saˍ tiꞈ kaˇ bon, mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ meuˇ loꞈ la ve law. Hk'e k'o awˬ ti awˬ ti awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ te la ve ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le teˇ kaˬ le le hk'a zuhˇ la ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ saˍ tiꞈ kaˇ bon. Aˉ meh haˉ kaꞈ le chaw nyi haˉ chehˇ kuiˬ a hpeuˇ saˍ sheh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ ve aˉ meh haˉ taˇ hkui htaˇ laˬ ve. Nawˬ maˇ nawˇ ve nawˬ zuhꞈ hk'e jaˇ leh le. Hk'e te leh le, mvuhˇ awˬ a hpeuˇ meuˇ ceˇ mehˍ ve hk'aw k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law meh haˉ. Le awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ ceh te laˬ ve ceˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ awˬ k'awˉ tcuh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hawˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ teˇ kaˬ teˇ ti mvuhˇ yeˬ ca cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi nyi saˍ le yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ 100 ve aꞈ 30% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. Teˇ kaˬ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ maˇ oˬ ve hk'aˬ hpawˇ le 30% behˬ hoˆ taˍ ve. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve aꞈ k'oˆ chi mehˍ le. Yaꞈ nyi 30% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve chi แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ law mehˍ le. Chi ve shehˆ awˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo le shehˆ awˇ ngaˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ a laˇ ve k'o 41 hk'a geh gaˬ ve law le. Mvuhˇ cha tsuhˇ ve haw jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ nyi nyi k'o kaꞈ le, awˬ ti awˬ ti te laˬ ve law mvuhˇ yeˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ a ciˉ laˬ puiˉ a law. Yaꞈ sheh htaˇ neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti le a hpeuˇ saˍ sheh hpawˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ leh laˬ oˇ ve yoˬ saˍ tiꞈ kaˇ bon. Nehˆ kaꞈ maˇ nehˆ gaˇ le miˬguiˬ pui kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shu daꞈ naˉ hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh le ภาคอีสาน hpawˇ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ naˉ le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ haw jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10% hk'e ca cawˬ ve ceˇ le i ve yoˬ le. Hk'e k'o htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ k'awꞈ hk'e saˍ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ law k'o 20% hk'e cawˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le. Hk'e k'o hk'e taˇ vaˇ law k'o hk'e mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˇ leh awˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve law mehˍ le. 100 ve aꞈ hk'e 30% yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e laˬ ve awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw lonˉ hk'a caweh hehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o te leh htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law saˍ tiꞈ kaˇ bon. Le htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 30% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw le พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา leh le นราธิวาส hpawˇ ceˇ. K'awꞈ te leh htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve a hkawꞈ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Ceh mehˍ le, พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง leh สตูล hpawˇ lo le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ hehˇ ve ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ cawˬ law le maˇ maˇ le teˇ meˆ hk'e ceh taˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ กรุงเทพ hpawˇ law k'o kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ liˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve a teˇ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e ca cawˬ law. Lehˬ กรุงเทพ hpawˇ chi awˬ haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ma maˇ cawˬ law shaˍ chi hk'a bvuhꞈ a. Haw ve awˬ haw jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e mvuhˇ naˆ ve law. กรุงเทพ awˬ kaꞈ le mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ awˬ hk'e teˇ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ haw jaˇ k'oˆ kaꞈ 38 เปอร์เซ็นต์, 38 องศาเซลเซียส hk'e ceh cawˬ law. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ chi teˇ gaˬ ve mehˍ le. A ciˉ chiˆ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve naˉ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ le hk'e k'awꞈ te heˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi nyi shaˍ. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ toˉ k'o a ciˉ lehˬ yawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ cawˬ law le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh shaˍ caˬ hkaˇ bon ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw a ciˉ gawˬ ve naˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh le, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw teˇ kaꞈ teˇ te law k'o haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te aˉ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la leh awˬ liˇ vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le sawˉ ha pa suhˉ shehˆ nyi te leh awˇ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ cawˬ maˇ law mvuhˇ yeˬ law k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ law k'o cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e yoˬ le. Hk'e ma ma toˉ k'o maˇ maˇ jaˇ. Hk'e k'o hk'e Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ yehˇ leh hk'e, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ g'a ca teˇ hpaˍ law k'o shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Awˬ ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e g'uiˬ baˇ chi teˇ meˆ nyiˇ meˆ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, ha pa suhˉ yaꞈ nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ yeˬ teˇ chi เปอร์เซ็นต์ taˍ leh shehˆ chi เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ cawˬ k'oˆ law mehˍ le. Hk'e te aˉ leh le ha pa suhˉ hk'aˬ nyiˇ nyi naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ha pa suhˉ hiˉ nyi le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ chi awˇ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e laˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'a ce la tuˬ k'oˆ law mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le chi kaꞈ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw laiˉ g'aˇ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ jaˇ leh โทรศัพท์ kaꞈ hpaw nyi maˇ haˆ k'o law teˇ hkui hpaw nyi aˉ k'awꞈ tawˆ e ve le. Le sawˉ k'awꞈ na le sawˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve le, a ma te le k'oˆ a shehˆ teˇ hkui laiˉ kaꞈ laiˉ te mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ pa taw le. Hk'e k'o sawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ maˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naˉ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve, nawˬ lehˬ maˇ nawˇ ve yoˬ hehˉ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ k'aw lawˉ k'oˆ a shaˍ laˇ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ k'oˆ a shaˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ chaw taˆ jaˇ ve chaw shehˆ ha pa leh awˇ ha pa ve yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve, aˬ ma te le k'o haw jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ ha pa leh awˇ ha pa peuˬ a laˇ k'o le awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ hkehˇ la tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ ve chi awˬ hk'e ehˍ yehˇ ve le, hpaˆ lo yehˇ ve, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ตู้เย็น chi hk'e ve kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ naˉ chi teˇ hkui awˬ hk'e aˬ miˍ ciˉ ciˉ peuˬ cawˇ kaꞈ g'a peuˬ maˇ jaˇ ve pa taw le. Hk'e k'o aˬ miˍ g'a yehˇ maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui รัฐบาล hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'aˬ hk'e maˇ ga laˇ le k'oˆ k'o neˉ hui yehˇ ve ngaˇ chi หน่วย awˬ lonˉ maˇ k'ai k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ngaˇ chi หน่วย le. Hk'e te leh le, yawˇ hk'ehꞈ cawˬ ve law le nawˬ yehˇ ve hpawˇ yehˇ i ve law k'o le รัฐบาล ga laˬ ve hpawˇ g'a maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ liˇ teh a ve ngaˇ ha หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Ngaˇ ha หน่วย awˬ leuˉ k'ai ve law k'o รัฐบาล ga laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o teˇ ha pa ve teˇ ha ngaˇ chi baꞈ hk'e aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu le รัฐบาล g'a ga kaˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le คณะรัฐมนตรี kaꞈ jeˬ daꞈ le jeˬ cheˆ le tawˆ la peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa law k'o teˇ ha ngaˇ chi baꞈ g'a yawˇ tuˬ ve le. Chi teˇ ha pa maˇ taˍ heˆ, ngaˇ ha pa taˍ ve ceˇ. Chi teˇ ngaˇ ha pa yoˬ law le ngaˇ ha pa g'a. Nawˬ k'aˉ nawˇ leh neˬ mawˇ leh neˬ chaw mawˇ jeuˬ teˇ chehˇ leh chaw mawˇ e ve laˇ. Chaw mawˇ jehˬ teˇ chehˇ leh mawˇ e leh k'o nawˬ maˇ nawˬ puiˉ le. Oˇ hk'e le, hk'e k'o k'awꞈ caˇ leh te la k'awꞈ hk'e lawˬ le. Chi teˇ lawˬ le g'a caˇ g'a hk'e hpawˇ le saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve laˇ. Hk'e te lawˬ k'oˆ a ha le. Eˬ le ngaˬ hui chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o awˬ hk'e, 14 nyi mehˆ keu ve le. Suhˉ nyi htaˇ ngaˬ hui mehˆ g'a keu tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ a paˍ hk'e k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te kanˉ te caˇ chehˇ leh maˇ k'awꞈ la tcuh law k'o, oˇ ve chi hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law mehˍ le. Mehˆ keu la ve kaꞈ hk'e te leh, mehˆ keu leh maˇ dawˇ cawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh mehˆ k'uˉ tzuhꞈ baˬ ve hpehꞈ awˬ laˇ saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ tzuhꞈ baˬ maˇ hpehꞈ le. Oˇ ve awˬ kuˉ pehˆ le, mehˆ keu tuˬ ve awˬ kuˉ pehˆ teˇ g'aˇ tzuhꞈ baˬ ve geuꞈ caˇ ve teˇ g'uiˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o beuꞈ jaˇ leh hk'e te leh geuꞈ baˬ ve law le. Hk'e k'o, chi ve te luˬ te shiˆ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Te luˬ te shiˆ ve chaw chi awˬ hk'e, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ law k'o, neˇ hui htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve mehˍ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ beuꞈ leh awˬ hk'e chi ve tzuhꞈ baˬ ve teˇ g'uiˬ te maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, maˇ keu gaˇ law k'o awˬ hk'e maˇ keu gaˇ. Maˇ keu kaꞈ hpehꞈ ve. Maˇ keu gaˇ k'oˆ ve awˬ bawehˇ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te gaˇ k'o, hk'e te baˬ kaꞈ hpehꞈ ve teꞈ chehˇ maˇ heˆ le. Tehꞈ keu tehꞈ keu lo ca caꞈ keu a piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le, maˇ daꞈ maˇ na ve tzuhꞈ baˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ ha htawnˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ law saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ mehˆ keu a ve kaꞈ awˬ ha htawnˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e te leh shu oˇ awˬ le, paiˇ neˇ a ve, a ma k'oˆ leh shu mehˆ ca ve paiˇ neˇ a ve awˬ ha le, naˍ baꞈ chi ve chi ve a keu laˇ k'oˆ leh neˇ a ve shu awˬ ha sawˉ sawˉ saˍ maꞈ tuˬ ve awˬ ha keu a ve teˇ hpaˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ leh shu a paˇ tcuhˆ mvuh teˇ g'uiˬ ca te ngawˉ piˇ, mehˆ kehˬ teˇ ca keu piˇ, maˇ daꞈ maˇ na ve ca tzuhꞈ baˬ piˇ, maˇ daꞈ maˇ na liꞈ ca bvuhꞈ kuiˉ chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. Paiˇ chi le oˇ shu neˇ a ve a naˍ mvuhˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Shaˍ teꞈ te mehˍ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o te luˬ a mawˬ le teˇ hpaˍ k'o, shu a yiˇ g'aꞈ yuˬ leh te laˇ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve. Yuˬ maˇ g'a law k'o, oˇ ve awˬ hk'e ponˬ k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ leh shu yuˬ g'a law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ, shawˉ teˇ suhˉ 14 nyi htaˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a kaꞈ le mehˆ keu ve, chi hk'e ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve leh miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. A shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ biˇ awˬ ve, htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ chi sawˉ sawˉ 10 g'aˇ g'a law. A ma te leh k'o ceˇ maˬ chi mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ sawˉ sawˉ piˇ ve kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ laˇ a shawˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ cawˬ ve a law k'o maˇ g'aw ceˇ saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ baꞈ cawˬ ve a ceh g'aw ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ve awˬ lawn le hk'e awˬ caˉ leh hk'e ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve naˉ, a ma te le k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi suhˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw ve le. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ g'a hpaw le. Oˇ peuˬ laˇ ve 20 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o le. Hk'e k'o a chi hk'aw kaꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw la ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui back to school tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e กระทรวงพาณิชย์ le, กระทรวงพาณิชย์ yawˇ hui kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e liꞈ henˇ yehˬ lo k'awꞈ la loˬ, liꞈ henˇ yehˬ lo k'awꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw pawehˇ k'awꞈ te ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ maˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a mawˇ pawehˇ pawehˇ haw la tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mawˇ pawehˇ pawehˇ hk'aiˬ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ le, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ tuˬ ve, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le, veuꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ poꞈ le yaˇ hkui awˬ hkui awˬ hk'aˇ, miˉ chaw hkuˇ nyu ceˇ le, ceˇ mehˍ le. Miˉ chaw teˇ shiˍ ve kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'aˆ jaˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ lehˬ pawˇ pawehˇ te haw la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ ma ma cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui yaˇ liꞈ henˇ hkui teˇ hpaˍ le, 600 yaˍ hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. 85% hk'a gaˬ yawˇ ve naˉ le. Yawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ peu eˬ ve le. Yawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ponˬ laˬ ve 28 nyi teˇ nyi aꞈ taˍ leh awˬ hk'e 31 nyi 5 ha pa le, meˬ ha pa htaˇ peu eˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o le mawˇ hawˇ taˍ ve awˬ te kaꞈ le, saiˍ teˇ hpaˍ pawˇ taˍ ve naˉ le 20 hkawꞈ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o le, mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ le, โครงการพาณิชย์ le chi ve awˬ hk'aw lo pawˇ leh te a ve 1724 สาขา hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le tehꞈ hawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ cawˬ maˇ ve le, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ kaꞈ hkui mvuh piˍ peuˬ naˍ maˇ shehˍ. Naˬ hkehˍ mvuhˇ kaꞈ peu-eˬ oˉ k'oˍ a loˉ awˬ mvuhˇ teˇ ceuˬ le le peˍ ve, tcuh tcuhˉ g'a keu kuiˬ keu cawˇ ve peh jaˇ leh le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve a, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Mawˇ pawˆ pawehˇ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ vuiˬ yehˇ pa taw chi awˬ hk'e maˇ awˬ ve awˬ hk'e Lotus ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ paˇ lo Lotus Big C chi k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, hk'e k'o haˉ ca nyi vuiˬ piˇ le, shehˆ chi teˇ nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ hkui yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Hkehˉ taˍ naˍ meuˍ taˍ liꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ ve naˉ yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ hkui yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a naˉ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, โครงการ chi awˬ hk'aw lo ca vuiˬ ve law k'o le, hpu teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ k'awꞈ yuˬ taˍ leh yehˇ g'a heˆ naˉ. Naˍ meuˍ taˍ teˇ taˍ ve kaꞈ 10 baꞈ 20 baꞈ kaꞈ cawˬ ve law. Chi beuꞈ teˇ co e le oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o 50 sha taˇ ve k'oˆ ma. Le hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le g'a ve hpawˇ leh tawˆ e ve hpawˇ chaw hk'eun daꞈ maˇ hk'eun daꞈ ve htaꞈ pa taw le, g'a ve hpawˇ i leh tawˆ e ve hpawˇ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le yehˬ k'a hk'aw ve jeˬ teˇ hpaˍ cha maˇ ve law ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. A shaꞈ teꞈ kuiˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ la ve k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Jeˬ cha maˇ ve ceˇ, yehˬ k'a hk'aw ve jeˬ ceˇ mehˍ le. Nyi nyi ve chaw le teˇ yehˬ ve a le chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ suhˍ ve mehˍ saˍ ca hkaˇ bon le. Le chi hk'e ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo le nyiˇ teˇ yehˬ k'a ve yehˬ k'a hk'aw ve yehˇ caˇ ve jeˬ k'oˆ ve mehˍ chaw le. Nyiˇ sehˉ suhˍ meuˍ hk'e cha law ceˇ teˇ yehˬ ve chaw cha le a ve naˉ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Tawˇ pa k'o Htaiˇ miˬ chaw suhˍ chi laˬ g'aˇ hk'e cawˬ k'o naˉ neˬ le. Hk'e k'o hk'e yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo chaw chi hk'e jeˬ cha hk'aˬ hk'e te cha le k'oˆ k'o, nyiˇ sehˉ suhˍ meuˍ baꞈ hk'e ca cha law ceˇ mehˍ le. Shawˍ ve chaw hk'e hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ k'ai law k'o hk'e chi ma maˇ gaˬ naˉ neˬ hk'e kaꞈ yawˇ shawˍ tehˆ nyi ve hk'e k'o, chi hk'e le hpehꞈ ve chaw hk'e ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ kaꞈ le 14 hk'awꞈ ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ 14 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ hk'e taw taw le yehˬ k'a hk'aw jeˬ cha ve maˇ cawˬ jaw heˆ ceˇ. Le hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te leh le yehˬ k'a hk'aw yehˇ caˇ tuˬ ve jeˬ k'oˆ ve mehˍ chaw saˍ ca hkaˇ bon le. Maˇ te leh hk'e taw ma ma cha ve le k'oˆ k'o le, g'a ve hpawˇ i leh le tawˆ e ve hpawˇ maˇ ve, maˇ te leh maˇ ve le, maˇ pehˇ yehˇ ve laˇ k'oˆ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ ceˇ. Maˇ pehˇ yehˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ maˇ heˆ naˉ. Hk'a peu-eˬ leh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ le mawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ mawˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve. Hk'e k'o chi awˬ lawn k'oˆ k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ lo taˆ ehˉ awˬ g'euˆ k'ai ve aˉ hk'aw awˬ chiˇ maˇ cawˬ leh le. Awˬ chiˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ e naˉ, shaˍ teˇ hpaˍ ca vuiˬ e leh, saˍ ca hkaˇ bon, jiˬ miˇ hteꞈ ngaˇ shaˍ bawˇ hkawnˍ nuˉ caˇ tuˬ shaˍ htu naˍ maˇ ngaˇ peuˬ laˉ htaˇ ve 30 40 baꞈ vuiˬ jaw ve awˬ 50 60 suhˍ chi awˬ hk'oˆ teˇ taiˍ bon law mehˍ. Le mawˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi hk'e k'ai law hk'e k'o hpu 1000 baꞈ ka leh lo taˆ awˬ loꞈ e ve saˍ ca hkaˇ bon, a laˬ hk'e kaꞈ maˇ lawˬ a. Le hk'aˬ nyiˇ yaꞈ kaꞈ maˇ g'a hk'e kaꞈ. Le hpu 1000 baꞈ ve yaˇ hkawnˍ nuˉ kaꞈ tcuhˉ vuiˬ a k'o le. Mawˇ ca vuiˬ k'oˆ leh hpu 500 hkaˆ piˇ ve chi, mawˇ chi hk'e a ma vuiˬ g'a k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, peuˬ a laˇ. A lo, dawˇ tawˆ mehˍ le ve teˇ hpaˍ hk'e k'o, oˇ kaˇ ve awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ law k'o hk'e, teˇ nyi ve 300 k'o 300, 400 g'a paˍ k'o g'a le, 500 g'a paˍ k'o g'a naˉ teˇ hpaˍ awˬ hiˉ g'a g'a g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˇ yehˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ chi awˬ ponˬ laˬ ve aꞈ kehˉ le. Hk'aˆ jaˇ leh k'o oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui shaˍ chu naˍ manˇ 50 teˇ kaw ve 35 baꞈ kaꞈ cawˬ. Teˇ hkui maˇ g'a. 35 baꞈ te leh 41 42 le. Teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ k'oˆ leh ngaˇ hkawꞈ chi k'ai law laˇ. Ngaˇ hkawꞈ chi k'ai law le. Chaw maˇ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ heˍ mehˍ. A tcuhˉ daꞈ jaˇ ve law k'o 100 hpaˆ. Shaˍ chu teˇ kaw kaꞈ teˇ liˇ ve. Teˇ nyi nyi g'aˇ ga kaꞈ naˍ manˇ teˇ kaw tiˉ vuiˬ caˇ g'a tuˬ le yoˬ hk'e k'o. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ k'o a ciˉ hkeh a law. Vaꞈ shaˍ yaꞈ puiˉ lo taˆ awˬ k'ai ve le, vaꞈ shaˍ puiˉ a k'o 1 kiˉ lo ve 139 baꞈ law. Chi k'o awˬ hpfuhˇ awˬ piˍ le hk'e k'o, awˬ shaˍ maˇ puiˉ puiˉ ve law k'o le 1 kiˉ lo ve a oˇ ve a, oˇ ve kaꞈ 390 baꞈ le a. 390. 139 baꞈ le a. Dawˇ tawˆ ngaˬ kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ paw law 390 leh k'awꞈ hk'oˆ la leh. Ve hk'e k'o, caˇ tuˬ vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ teˇ k'o, vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ maˇ hk'aˆ jaˇ leh le oˇ ve awˬ hk'e maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh le hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o ngaˬ hui maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le hk'e kaꞈ, maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ caˇ gaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le, yaˇ hk'awꞈ nuˉ teˇ g'uiˬ teˇ yaꞈ tcuhˉ tcuhˉ vuiˬ a kaꞈ saˍ tcuh kaˇ bon peuˬ laˇ htaˇ hk'awꞈ nuˉ vuiˬ jaw ve le. 25 baꞈ 30 baꞈ ve, teˇ hkui mehˍ 39 baꞈ 40 baꞈ 49 baꞈ hk'e gaˬ law mehˍ. Ngaˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve le, oˇ chaw nyi chaw nyi mawˇ hpfuhˇ taˆ jaˇ law le k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, a lo le chi a yuˬ hehˉ jeˬ cha ve, jeˬ cha ve k'oˆ ve chi hk'e ve laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ca ve g'a ve hpawˇ law hk'o hk'e, i ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˍ tiꞈ g'a piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh naˉ, a yeˇ uiˍ ve hk'aˇ suh, loˍ ve k'oˆ laˇ k'o loˍ jaˇ k'oˆ a ma kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a k'oˆ ve mehˍ le. A yeˇ uiˍ ve, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve aꞈ, k'o naˍ baꞈ teˇ g'a te ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o hpu shehˆ a g'a kaꞈ, oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ ceh peuˬ aˉ ve le. Teˇ taw teˇ kawˆ teˇ taw teˇ tawˆ keu aˉ k'o hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw law caˇ ve, mehˆ liꞈ mehˆ liꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o law caˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ pa ma bvuhˬ laˇ naˍ, ngaˬ e a ma vuiˬ hk'awꞈ laˇ le k'oˆ k'o le hk'e kaꞈ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ suh maˇ heˆ maˇ ngawehˬ ve ca g'awˆ caˇ peuˬ aˉ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ cawˇ ve yoˬ le. Yehˇ ve hk'aw le, chaw yaˇ maˇ oˬ ve kanˉ ga caˇ ve le g'a hpu k'oˆ laˇ k'o teˇ ha pa ve aꞈ le, teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ awˬ hawˉ law ceˇ. Chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le maˇ oˬ ve jeˬ cha ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, g'a ve hpawˇ i leh yehˇ ve hpawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, yehˇ maˇ lawꞈ a laˇ k'o shaˍ ca hkaˇ po hk'e g'a te le. Yehˇ maˇ lawꞈ a laˇ law k'o hk'e g'a kuˬ hawˬ ve awˬ maˇ heˆ law. Ca tsuhˇ ca ngaˬ ve, ca tsuhˇ ca ngaˬ maˇ cawˬ kaꞈ ca tai ve naˉ le, ca tai ca ngaˬ yehˇ ve, ca ngaˬ yehˇ ve te ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ law k'o, mawˇ cawˬ ve kaꞈ shu k'awꞈ yeuˇ k'ai k'o heh kaꞈ k'awꞈ, heh kaꞈ laiˉ g'aˇ shu k'ai ve mehˍ le, laiˉ g'aˇ shu k'ai ve. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ po hk'e k'o le, jeˬ cha k'o k'awꞈ ca g'a laˇ k'o jeˬ k'awꞈ shehˍ k'o yehˇ a tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hk'e k'o caˉ htaꞈ caˉ le jeˬ cha ve oˇ vaꞈ mehˍ tu diꞈ nehˉ a ve awˬ diˬ lonˉ uiˍ la ve hk'a shuˍ le. Htaiˇ hkawˇ k'o ดินพอกหางหมู k'oˆ naˉ le, vaꞈ mehˍ tu chaw peuˇ jeˬ g'a nehˉ laˇ k'o peuˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve mehˍ le oˇ ve. Vaꞈ chi awˬ bawˬ ve shaˍ ca hkaˇ po, caˇ caˇ leh zuhꞈ ve vaꞈ teˇ yanˇ chi oˇ hk'e te leh yawˇ g'a dawˆ caˇ ve yoˬ. Le chaw yaˇ yawˇ ve shaˍ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpu shi ca ve hpawˇ, g'a ve hpawˇ i ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a ve hk'aˇ suh ceh le, yehˇ leh chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ chi teˇ hk'aˇ g'a dawˇ nyi law mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o le g'a ve k'o i jaˇ yaꞈ hk'aˇ, yehˇ ve law k'o oˇ shu sha hti lonˉ yehˇ ve hk'e le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ brand name mehˆ k'o maˇ veuꞈ yaꞈ hk'aˇ g'a ve law k'o, chi maˇ ehˍ le. Hk'e k'o nawˬ oˇ g'a ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ brand name veuꞈ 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 peuˬ k'o, caˇ tuˬ mawꞈ k'aw maˇ cawˬ shaˍ ca hkaˇ po. Awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e jeˬ g'a cha ve k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ k'o g'uˇ peˬ g'a meuꞈ jehˇ ve. Hk'e k'o jeˬ cha kaꞈ yaꞈ piˇ k'awꞈ k'oˆ le teˇ hpaˍ awˬ hk'e, ngaˬ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ chehˇ la k'o ngaˬ g'uˇ peˬ bvuhˆ k'o yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ k'ai ve naˉ le. Hpu chi shawˉ k'awꞈ ca g'a oˇ hk'e k'oˆ paˍ g'a cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e dawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ le dawˇ yaꞈ chehˇ ve a ma te le k'o shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ nehˉ hui maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi nehˉ hui hpu ca g'a kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, kaˇ ce a laˇ k'o shaˍ ca hkaˇ po, nawˬ kanˉ taˇ te la jaw loˬ, nawˬ aꞈ g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o kaˇ ce ve. Chi hk'aw lehˬ ngaˬ ve บริษัท maˇ hpehꞈ-o law mehˍ. Nawˬ hui kanˉ te paˍ kaꞈ g'a tawˆ e tcuh law mehˍ k'oˆ laˇ k'o le, oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e g'a ve awˬ hk'aw lo le, g'a ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a leh pehˬ leh le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'e haꞈ shaˉ k'oˆ ve mehˍ le, i-oˬ ve kaꞈ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ jeˬ cha ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˍ รัฐบาล awˬ suhˉ leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o daꞈ la tuˬ naˍ, maˇ heˆ leh chaw kehˉ kaꞈ le g'a k'awꞈ meuꞈ jehˇ k'ai tuˬ naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ huˉ yiˍ g'a tuˬ, a shu yawˇ ve yawˇ naˍ hk'awˇ htaꞈ coˇ leh shaˉ g'awˬ g'a tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chehˇ ve laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e, suhˆ hpaˍ mvuhˇ naw e teˇ hpaˍ le, ca g'awˆ caˇ kuiˬ pehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'aw teˇ moˍ law k'o, suhˆ hpaˍ mvuhˇ naw e kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve a pa taw leh awˬ hk'e, shaˍ teh shaˍ leuˉ naˉ nyi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi jeˬ cha tawˆ ve laˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve hk'e k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui kaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e te caˇ ve le, aˉ hpiꞈ te lehꞈ ve, zuhˇ ma te lehꞈ ve chi hk'e le ve teˇ cawˬ law k'o, chi kaꞈ ga laˇ g'a jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ le, naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ aˉ meh haˉ chaw suh ve awˬ lawn k'o, chaw suh ve awˬ lawn le, aˉ meh haˉ htaˇ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ le shaˍ teˇ hkaˇ bon a. Yoˬ, aˉ meh haˉ htaˇ le, le aˉ meh haˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chi k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ le, suh yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e piˇ chaw yaˇ lawˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Piˇ chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hk'e le dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ te ve law k'oˆ ma yawˇ nyiˇ g'aˇ. Ngaˬ hk'e le dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˇ biˆ ve k'oˆ chehˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˇ biˆ ve dawˇ cawˇ ve. Piˇ chaw yaˇ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ, shiˍ daꞈ ve leh awˬ hk'e mawˇ naˍ piˇ g'uiˬ hk'oˆ le, coˬ hk'oˆ chehˇ leh awˬ hk'e ngaˇ ca biˆ ve law ceˇ le. Ngaˇ biˆ ve, naˍ piˇ g'uiˬ hpfuhˍ paˇ awˬ yoˬ le, naˍ piˇ g'uiˬ hk'oˆ, naˍ piˇ g'uiˬ hk'oˆ. Mawˇ สะพานป่าแดด k'oˆ laˇ k'o mawˇ super highway teˇ hk'aˇ na, cawˬ airport k'ai ve aꞈ k'oˆ le. Mvuhˇ kaˬ lo yawˇ nyiˇ g'aˇ ngaˇ biˆ law ceˇ le, mehˍ htaˇ taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ hpaˆ maˇ heˆ, chaw shu hpfuhˆ ve le. Yawˇ hui iˉ kaˆ k'a ve 7 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ ceˇ. Hk'e te mvuhˇ kaꞈ ngaˇ biˆ ve chi aˬ ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ ngaˇ biˆ leh, ngaˇ lonˉ g'awˬ ce ve naˉ, ngaˬ kaꞈ chi hk'e le k'ai laˇ hk'e jaˇ le. Oˇ ve biˇ taˍ ngaˇ g'awˬ ce ve, biˇ taˍ suˆ e ve ceˇ le. Hk'e te leh a, oˇ hk'e te suˆ e ve pa taw leh hk'e te leh a, oˇ ve yawˇ ca k'awꞈ pawˆ yuˬ e ve, ngaˬ kaꞈ hk'e k'ai hk'e jaˇ le. Ngaˬ ve kaꞈ g'a suˆ ve mehˍ laiˉ maˬ. Hk'e te leh yawˇ biˇ taˍ siˉ lai ve htaꞈ pa taw le, ca k'awꞈ beuˬ nyi ve naˉ, ca k'awꞈ beuˬ yuˬ ve awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chi kaꞈ i a maˇ heˆ mehˍ le, g'a ve mehˍ le. Iˉ kaˆ lawehˇ cheuˬ a dawˇ leh taˇ te mehˍ, iˉ kaˆ chi nawˬ hui hkehˍ maˇ hpehꞈ mehˍ le, taˍ pehˆ maˇ hpehꞈ le iˉ kaˆ chi le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o hk'aˬ hk'e naˉ shaˍ teˇ hkaˇ bon, teˇ g'aˇ law k'o yawˇ a shaꞈ g'a sho k'ai ve le, iˉ kaˆ k'a suh ve ceˇ shu ga maˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ bon daꞈ heˆ law, shu k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ leh k'awꞈ ga g'a leh le maˇ g'a suh sheˍ ceˇ. Mehˍ taˇ hkui le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ ve yoˬ ceˇ yawˇ htaꞈ 10 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le. Le, k'awꞈ nyi sheˍ le chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ a loˬ shaˍ teˇ hkaˇ bon le ngaˇ biˇ meuˬ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ siˉ lai ve htaꞈ pa taw ngaˇ biˇ taˍ pawˆ yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ beuˬ yuˬ ve chaw, awˬ leh meuˇ law k'o yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui kaꞈ teˇ moˍ lonˉ htaˇ ngaˬ awˬ chaw nyiˇ g'aˇ le, hkeuꞈ mehˆ k'o ngaˇ biˇ te biˇ taˍ lonˉ caweh tehꞈ ve puˉ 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 te te pa teˇ kaꞈ hk'aw geh loꞈ ngaˬ teˇ maˇ pawˆ yuˬ le, tuˬ a ceh nyi a ceh tiˉ hpehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui ngaˇ biˇ ve ceuˬ ve maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ lawehˇ cheuˬ a dawˇ leh le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ hkehˍ mehˍ le awˬ lawn k'o iˉ kaˆ chaw g'aˇ va keu maˇ cawˬ shaˍ teˇ hkaˇ bon. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ ca te chehˇ leh k'o lo iˉ naˍ piˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e teˇ kaꞈ kehˬ law k'o cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te chehˇ. Hk'e k'o naˍ piˇ g'uiˬ chi kaꞈ chaw suh maˇ awˬ mehˍ le shaˍ teˇ hkaˇ bon. Chaw suh maˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o teˇ kaꞈ kehˬ law k'o iˉ kaˆ naˇ, teˇ kaꞈ kehˬ k'o iˉ kaˆ maˇ naˇ. Aˬ ma te le k'o yawˇ iˉ kaˆ shehˇ suhˍ teˇ hpaˍ hkuiˉ baˬ chehˇ leh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ chi teˇ ceuˬ law k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ hpaw heꞈ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ mehˍ. Hawˉ kaꞈ hawˉ jaˇ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ chi awˬ hk'e nyi a nyi ve chi aˬ laˬ hk'e teˇ nyi le le cawˬ ve k'o ma iˉ kaˆ k'a suh ve chi le. Hawˉ jaˇ ve pa taw iˉ kaˆ ca hehˉ geu leh awˬ hk'e faˆ taˆ ve ne, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ faˆ taˆ ve mehˍ leh hk'e iˉ kaˆ k'a suh ve oˇ hk'e ve naˉ. Chi hk'e k'o ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui nawˬ yaˇ miˇ ehˉ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ paˆ le nawˬ yehˬ paˇ oˬ ve maˇ vuiˇ. Yaˇ miˇ ehˉ maˇ heˆ oˬ le shaˍ teˇ hkaˇ bon, 35 hk'awꞈ gaˬ ve yaˇ miˇ ehˉ naˉ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ maˇ heˆ, yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yehˬ paˇ cawˬ ve, kanˇ hawˇ chehˇ ve sale ceˇ. Hk'e k'o yawˇ chaw kanˇ hawˇ g'a k'o เปอร์เซ็นต์ g'a caˇ ve shaˍ teˇ hkaˇ bon chi teˇ mawˬ le. Hk'e k'o yawˇ a le kanˇ vuiˬ a k'oˆ leh hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ chaw yawˇ geh caˇ daꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te yawˇ kaꞈ kanˇ hawˇ g'a gaˇ ve naˉ hk'e te leh ca mawˬ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ awˬ โรงแรม haˉ kuiˬ awˬ le suhˍ loꞈ e laˇ ve ceˇ, nyiˇ pehˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ nyi ma sha hpawˇ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ hpiˆ dawˇ jaˇ leh hawˉ hk'a paˍ chi kaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ piˇ law. Le suhˍ le hk'e k'o le sa taˇ chi kaꞈ hk'a cawˇ awˬ meh bvuhˬ ve mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh oˇ kaꞈ dawˆ pehˍ tehˉ leh chi hawˉ hk'a paˍ chi htawnˍ hk'aw kaꞈ geh jaw la k'oˆ mawˬ k'o, oˇ yoˬ che chi hk'e ceˇ shaˍ teˇ hkaˇ bon, peuˬ laˇ htaˇ htawnˍ hk'aw kaꞈ tawˆ la geh heꞈ ve ceˇ maˇ mawˬ heꞈ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ chi awˬ lawn maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ shaˍ kehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ nehˬ teˇ chi hk'awꞈ ve oˇ ve a le yawˇ biˬ suhˍ k'ai leh cawˇ hkui mehˆ k'o naˍ mvuhˇ naˍ taw nyiˉ te a te ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ oˇ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ tawˆ la gaˬ heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ awˬ dawˇ shaˍ kehˬ kaꞈ taˍ awˬ ve law. Taˍ leh awˬ hk'e yawˇ htawnˍ hk'aw maˇ yuˬ keu sheˍ ve awˬ yanˇ le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hpaˇ chi yawˇ oˇ kaꞈ kaˇ ca vuiˬ te law ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ yaˇ miˇ haˉ daꞈ daꞈ ve a ca leuˆ leh le, yawˇ oˇ hk'e ve a leuˆ leh yawˇ naꞈ taw mvuhˇ taw te gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve hkaˇ ve le. Coˇ kaꞈ yawˇ hkaˇ ve naˉ neˬ yawˇ a shu taˍ keu a ve le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ g'a te peuˬ sheˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ oˇ ve kaˇ hawˇ shehˍ ma yawˇ Chi hk'e te dawˇ leh oˇ hk'e k'awꞈ te pa taw leh kanˉ shehˍ ma oˇ ve k'o teˇ pawˆ yawˇ kanˇ hawˇ g'a k'o hk'e hpu g'a caˇ dawˇ leh yawˇ kaꞈ ca nyi ve le oˇ hpaˇ. Oˇ hpaˇ mawˬ daꞈ leh hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'o kanˇ hawˇ shehˍ ma yawˇ hpu maˇ lawꞈ nawˬ yawˇ jeh k'ai leh hpu ca nyi k'oˆ ve ceˇ. Hpu ca nyi kuiˬ hk'a geh suhˍ daꞈ k'ai leh hpu ca nyi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh k'oˆ leh awˬ hk'e chu chu lo leh suhˍ laˬ ve law ceˇ. Saˍ sehˉ ceh mehˍ le hk'e te leh a, chaw kaꞈ ngaˬ chehˇ kuiˬ maˇ vuiˇ-oˬ le hk'e k'o, chi hpaˇ chi oˇ ma kaꞈ dawˆ pehˍ leh teˇ pawˆ yawˇ awˬ chawˇ, oˇ maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca law leh hk'e, oˇ teˇ kaꞈ ca taˆ faˉ ve law. Chi ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ ve k'awꞈ taˆ leh teˇ kaꞈ ca taˆ faˉ leh teˇ pawˆ oˇ lo leh ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ te ve le. Hk'e te leh, oˇ ve ma teˇ g'aˇ maˇ loꞈ la. Awˬ hawˉ awˬ hk'aw maˇ loꞈ la. Chaw suh kaꞈ oˇ kaꞈ hk'e te ve oˇ teˇ hkui yaˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o chaw chi hpaˇ chi kaꞈ toˉ k'o nyi ma toˉ k'o maˇ chaw maˇ heˆ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ chi kaꞈ laiˉ pawˆ hpehꞈ jaw law mehˍ shaˍ chi hk'a bawˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh chaw te ve 2553 hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ ceˇ kuˉ htiꞈ hpawˇ le. Hk'e te leh 2556 hk'awꞈ kaꞈ nyiˇ pawˆ ceˇ. 2557 hk'awꞈ kaꞈ shehˆ pawˆ hk'e te-oˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'a bawˬ chi hk'e te ve le. Hk'e te leh awˇ pawˆ teˇ pawˆ 2561 hk'awꞈ ceˇ. Chi kaꞈ ceˇ maˬ law le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ hawˉ ve law hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ paˆ kaꞈ nyiˇ pawˆ le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ toˉ k'o chaw dawˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw yuˬ g'a leh le. Yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ toˉ k'o leh maˇ g'a tawˆ la hehˉ le. Chaw chi hk'e ve maˇ tawˆ la chi kaꞈ daꞈ le shaˍ chi hk'a bawˬ. Chi hk'e le k'o naˍ piˇ g'uiˬ caꞈ tuˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Le a ma te le k'o chaw le, yawˇ a pa taw chaw g'a suh ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hawˉ hk'aˆ paˍ geh awˬ nyiˇ g'aˇ tiˉ law k'o, taˇ k'ai mehˍ le awˬ chawˇ paˆ ca k'ai le awˬ lawn k'o chi beuꞈ teˇ co-e chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nyi maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le. A jiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ sheˍ le hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ maˇ g'a mehˍ le. Hk'a dehꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a beˬ ve lawˇ ve leh awˬ hk'e maˇ naꞈ taw mvuhˇ taw te la ve kaꞈ teˇ maˬ naˉ awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o awˬ hk'e dawˆ pehˍ aˉ laˇ ve le. Hk'e k'o chi ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Shaˍ taˇ chi teˇ maˬ kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ law k'o awˬ hk'e shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law k'o chi hk'e hpehꞈ la ve naˉ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ nyi ma loꞈ hk'e k'o chi ve a shaꞈ kaꞈ 30 hpaˇ ve yaˇ miˇ yehˇ ehˉ maˇ heˆ mehˍ miˇ yaˇ miˇ lonˉ le. A shaꞈ kaꞈ 30 hpaˇ awˬ yaˇ kaꞈ cawˬ ve naˉ le yawˇ kaꞈ hpu shi a shiˉ la pa taw leh meuˇ gaˬ chi hk'e ca k'ai ve hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o g'a kaˇ k'ai peuˬ naˉ le shaˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ le awˬ leh meuˇ. Aˬ ma cawˬ heˆ le shaˍ chi kaˇ bawˬ nawˬ yaw gaˇ ve shaˍ taˇ teˇ hkui nawˬ vaꞈ guˬ te la k'oˆ maˇ yaw peuˬ aˉ hk'e k'o. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ taˇ yuˬ laˇ ve kaꞈ peuˬ law ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui leh hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ leh tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve cawˬ law k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Saˍ laˍ lonˉ caꞈ mvuhˇ le, yawˇ nuˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh yehˬ meuˆ paˆ e peuˬ ve law ceˇ le naˍ mehˍ le. Shaˍ taˇ teˇ maˬ loꞈ la law saˍ laˍ ma-oˬ, meuˇ yawˇ oˇ kuiˬ hpawˇ lo a nyi hk'awꞈ laˇ oˬ hk'awꞈ laˇ oˬ hk'aˇ suhˉ te a kuiˬ, chi teˇ hkui mvuhˇ haw lonˉ mvuhˇ yeˬ lonˉ vaˇ shiˍ teˇ hpaˍ ce la leh, yehˬ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ meuˆ baˬ peuˬ ceˇ. Vaꞈ g'aꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve leh awˬ hk'aw suhˉ ceh uiˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ tawˍ meuˆ cheˆ laˇ ve hk'e pa taw, laˇ oˬ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yehˬ kaꞈ meuˆ baˬ piˇ-oˬ leh, chi teˇ hkui shaˍ taˇ teˇ maˬ loꞈ la leh, nawˬ hui htaꞈ naꞈ uˉ te laˇ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ kuiˬ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ behˬ ve, shu hpu ma teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te piˇ ve leh, chaw chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ oˇ ve kaꞈ mvuhˇ haw lonˉ jaˇ leh meuˆ chiˇ ve ceˇ. Leh awˬ hk'e awˬ shu kaˇ kanˉ te tuˬ ve kaˇ ca teh laˇ ve kaˇ kaꞈ meuˆ chiˇ ve k'oˆ ma, meuˆ paˆ ve naˉ oˇ hk'e. Chi teˇ hkui oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ pawˆ e shaˍ taˇ feu laˇ lawˬ hk'e te leh hk'a hpawˇ chi hpawˇ ve aꞈ hto laˇ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ shaˍ taˍ piˇ ve, yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ yehˬ hk'aˬ hk'e g'a shuˉ e ve, hk'aˬ hk'e yehˬ paˆ e ve, leh vaꞈ g'aˆ hk'aˬ suh ve hk'aˬ ma cawˬ ve, leh awˬ hk'e g'a shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, chi ve caˇ laˇ haˆ te leh awˬ lawn ciˉ hto a laˇ hk'e k'oˆ piˇ taˍ-oˬ. Ngaˬ hui bon hpawˇ Laˇ huˍ LBC kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui maˇ miˇ ve MBC kaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hto piˇ tuˬ ve, caˇ laˇ haˆ haˆ te tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ shaˍ shaˍ piˇ taˍ-oˬ. Le chi kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ Caˍ mvuhˇ le kaˇ feu laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Caˍ mvuhˇ chi awˬ hk'e nawˉ laꞈ shuˍ hpawˇ chehˇ ve yoˬ le. Laꞈ shuˍ hpawˇ hk'e k'o, naˍ yoˇ k'oˆ le, naˍ yoˇ laˇ. Oˇ hpawˇ ceh mehˍ le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le bon shiˉ bon yaˇ teˇ hpaˍ bon te paˍ pehˇ tuˉ paˍ maˇ k'oˆ naˉ, bon hk'a leh lawˬ daꞈ sheˍ le. Bon hk'a lawˬ daꞈ le. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment htaꞈ g'a yoˬ le, saˍ caꞈ hkaˇ ba. Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le. Mehˇ taˇ chaˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, saˍ laꞈ maˇ-oˬ ceˇ. G'aw maˇ g'a le, chi teˇ g'aˇ Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ bvuhꞈ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ ma htuˇ liꞈ suhˍ maˇ caˇ e ve hkawˇ saˍ laꞈ caꞈ hkaˇ bon taˆ la-oˬ ve ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ mehˍ le, yawˇ maˇ caˇ, maˇ cawˬ yawˇ caˇ tuˬ ve. Awˬ yanˇ caˇ poˬ law le, awˬ yanˇ caˇ poˬ law. Ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ paˍ saˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, haˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ uiˍ jaˇ le, maw kaꞈ maw jaˇ heꞈ ceˇ, maw jaˇ heꞈ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw hpeuˇ te leh chehˇ sha jaˇ ceˇ, a mehˍ aˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. A ma k'oˆ leh hpu ca haꞈ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ le. Le บ้านสันติสุข hpawˇ kaꞈ mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ, nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Ngaˬ geh kaꞈ laˬ naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ puiˉ taˇ hkui le, saˍ maˇ laˬ mawˬ k'o, maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ mawˬ, မင်္ဂလာပါ le. บ่อแก้ว မင်္ဂလာပါ kaꞈ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve law le hk'e k'o, မင်္ဂလာပါ kaꞈ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve law hk'e te maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ mawˬ. Laˇ miˬ paˇ ve บ่อแก้ว le สปปลาว ceˇ. A cawˇ ve awˬ hk'e อุดร อุดร สบายดี สบายดี Kaꞈ tuˉ laꞈ naw peuˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ, aˉ moˍ awˬ pon law meh a. Hk'e ma teˇ mawˬ le comment le, a sheh awˉ lawˉ htaˇ k'o g'awˬ leh le. Hk'e k'o ห้วยจักขะ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ saˍ caꞈ hkaˇ bon. ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ laˬ ceˇ mehˍ le, ngaˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaˇ luˉ hk'aˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ saˍ caꞈ hkaˇ bon. Yaˇ luˉ hk'aˆ chaw pawehˇ te puiˉ jaˇ le, yaˇ luˉ hk'aˆ ve pawehˇ te ve a sheh teˇ hkui k'awꞈ g'awˆ keu chehˇ ve mehˍ le. A suhˉ htaˇ awˬ ha htawnˍ laˇ maˇ g'a te peuˬ sheˍ le, a sheh teˇ hkui shehˆ maˍ keu a laˇ mehˍ le, shehˆ maˍ awˇ maˍ keu a laˇ-oˬ. YouTube hpawˇ lo ceh keu a laˇ sheˍ ve mehˍ le, YouTube hpawˇ lo. จิรพันธ์ มาเยอะ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve HDEG kaꞈ le, teˇ teˇ nyi ma suhˍ awˬ ha. ภูมิสิทธิ์ ลาหูเล น้องนิด ดอมดอม ลิตา บ้านจะป่า hk'aˆ kaꞈ mvuhˇ tawꞈ tawꞈ jaˇ ceˇ le. สุกัญญา k'oˆ leh เด็กชายเจริญครับ ceˇ. Yawˇ naˍ saˍ kaꞈ le kaꞈ tuˉ ha laꞈ sheh piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. ที่รุ่งเจริญก็ฟ้าร้องมากเลยครับ ceˇ. สุกัญญา k'oˆ leh le, นพดล kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. สุกัญญา kaꞈ le, ประพันธ์ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Le chaw a sheh htaˇ g'awˬ law le awˬ na ve le, awˬ viˉ ma na tehˉ ca de kaꞈ, mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ feu laˇ ve, nyi ma suhˍ ha kaꞈ feu laˇ ve, saˍ laꞈ caˍ faˆ kaꞈ le ลาหูเล kaꞈ awˬ bon jaˇ le. ลิตา kaꞈ le awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ ลิตา ดอมดอม น้องนิด ลาหูเล kaꞈ le awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o chaw paˇ Facebook fan page hpawˇ a sheh htaˇ g'awˬ k'ai maˇ oˬ ve kaꞈ tuˉ leh suhˉ ve ehˉ law le. A hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Uˉ duˬ htawnˍ ma a yehˬ nyi-oˬ, hawˬ jaˇ jaˇ yawˇ hkuiˉ mehˉ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ a hkaˍ yaˇ-oˬ k'oˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ a hkaˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ a hkaˍ yaˇ le awˬ bon jaˇ le. Meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ saˍ caꞈ hkaˇ bon le, sa taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Shiˉ meuˇ kuˇ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˇ na va awˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ heh jaˇ ceˇ. Oˇ, hk'aw hk'oˆ laˬ jaˇ law le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Maˇ laˬ law mehˍ. Shaˍ shaiˉ chi hk'e te leh naˍ, taˇ kuˬ hawˬ mehˍ saˍ caꞈ hkaˇ bon. Kuˬ hawˬ piˇ nyi cawˇ leh naˍ le. Maˇ heˆ leh g'aˇ uˉ caˉ hk'oˆ cawˇ leh naˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma suhˍ htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a na leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ k'ai shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.